हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके इस knowledge72 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम साउंड ऑफ वोवल आइज पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी करते हुए हम लोग सीखते हैं। आई प्लस टी बराबर आई टी, इट। आई प्लस एन इज इक्वल टू आई एन, in. I plus G, I G, ig. I plus D, I D, id. I plus S, I S, is. I plus F, I F, if. F I T, fit. H I T, heat. K I T, kit. B I N, bin. F I N, fin. P I N, pin. B I G, big. F I G, fig. P I G, pig. H I D, hid. L I D, lead. K I D, kid. K I D, kid. H I S, his. F I S, fish. K I S, kiss. Z I F, jiff. H I F, jiff. S I F, sif. I T, it. F I T, fit. H I T, hit. K I T, kit. I N, in. B I N, bin. F I N, fin. P I N, pin. I G, ig. B I G, big. F I G, fig. P I G, pig. I D, id. H I D, hid. L I D, lid. K I D, kid. I S, is. H I S, his. F I S, fish. K I S, kiss. I F, if. Z I F, jiff. H I F, hiff. S I F, सिर्फ। दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।